So guys, boss and skimming in the building, like, comment and subscribe. Wagwan peeps, are we there with another brand new banger? Banger! But as usual, guys, right before getting it, just remember to like, comment, share, and subscribe because it really help out the Jamaican YouTuber for sure. But anyway, peeps, no more itching. Right into it. Jamaica, Jamaica. Jamaica, Jamaica. Yeah. Jamaica. Land, wood and water. A wah gwaan, is bare things. Happy Tuesday to all my beautiful people. Yeah. But anyway, mek we get right inna it. Yeah. That video ya, I-Octane have a message fi di Jamaican police dem. Yuh know what I mean? Di man seh hot a fire and gas a fire. Well, mek we get right inna it. Yo, yuh see some a unu police bwoy and police gyal? Mek mi tell unu dis. Big up di real police dem, cause mi have whole heap a police bredren inna real jail. Unu know di system a hustle unu, unu nah pressure poor people. Unu know fi hustle back di system. But hear wah gwaan now. Yuh see one likkle ting gwaan pon di riverside last night or somewhere. Zeen, somebody send mi a video. Some police go over deh, kick over di people dem stall, a kick weh di people dem food, kick down all a woman and bare things and kick weh di people dem soup and a run di people dem. Yes, dem bruk di rules and a no movements day. Dem bruk di rules and rules is rules. Mek sure unu go a bloodclaat Ochi down a Dunn's River. Go kick over dem people dem food, yuh know, weh come in pon a ship deh, yuh know. Di elite people deh, yuh know. Mek sure, yuh know, cause some a unu a ghetto youth, yuh know, have ghetto parents and a gwaan like unu Baphomet out, yuh know. Mek sure mi see unu give di same bloodclaat energy, cause a no movements day. Everybody weh come in pon a ship deh fi a quarantine. Dem nuh fi out. Mek sure mi see unu a kick over dem bloodclaat food deh, yuh know. Mi waan see video a kick over di food and di stall and stop it. It's a judge. A judgment! Fire! Fire! But a what a gwaan? A what a gwaan? Mi seh a what a gwaan, what a gwaan, what a gwaan? Yeah, da video ya, peeps, is a video weh surface. Yuh know what I mean? Pon no movement day, party a shell and ting. Mek we get right inna it, yuh know. Order! Order! Shellings bar! When yuh see dat, bare party a keep. Shellings, mi never deh deh. Nuh bother come call my name. Yuh did see mi deh deh? Mi never deh deh. Mi never. Nuh bother come call my name. Miss Sinus, we did deh deh? We never deh deh. Yo. Get to know facts straight like Firefox. We never deh yah, mi did deh home. Yo. But anyway, peeps. Alright, so da video now is a tourist weh did come in and a person from the Gleaner Star was interviewing the lady and just hearing her feedback on the whole matter where we haffi stay home and the tourist dem can touch road and so. So mek we get right inna it and see wah a gwaan now. Tourists are allowed to come into Jamaica on a day when Jamaicans have to stay locked up inside. Do you have a view? They should come out as long as they've got their mask on, like we have to have. I don't know why they can't come out with their mask on too. The reason is that we've seen an escalation in COVID Of the cases, COVID, yeah. In the last couple of, say, the last 2 months. We have seen an escalation in deaths and infections. Well, so in the United States, though, we've got a big abundance of the COVID breaking out also. And we're allowed to go out as long as we have our masks on. So I don't know why Jamaicans can't come out without their, as long as they've got their mask on, like we do in the United States. It has created some controversy here among the locals who believe that it is unfair. It is unfair. They should be able to come out. Alright, peeps. Next video now, we name na itch. Police pon di job, mi call da one ya. Vibe Style. Pushing wing, wing, wing. Alright, peeps, da next video now, mek wi get right inna it. Yuh know what I mean? Prophecies, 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 prophecies. Yuh know what I mean? Somebody, a man a God have something fi seh to Andrew Holness and him a warn di country what is happening. Yeah, man, 'cause yuh know seh our country a di last haven, as dem seh. A God bless country. So mek wi watch a video yah, hear di man a God a seh a gas station, yuh know what I mean? Yes, man. Dem a wicked judgment, death and judgment, death, death and judgment pon di land. Jesus Christ, Ecclesiastes seh, time fi everything, time fi laugh, time fi glad, time fi happy, time fi sorrow, time fi mourn, time fi laugh. Yes. God seh, wah unu a do? Wah unu a do? Unu think unu can turn by di hands of destruction? God seh, weapon of destruction, weapon of destruction pon di land. God seh, he shall wipe, he shall tear, he shall dash, mourning, weeping pon di land. And wah di Prime Minister think him can do? Him walk and him a chat. Pure foolish inna Jamaica House. Him turn idiot, him turn masquerade, him turn madman. Him never know wah fi seh. Before him tell di people dem seh, night and day fasting, go down pon dem knee, pray to di Almighty, Jesus Christ, reverse di curse and weapon of destruction. God seh him pour out him wrath pon mankind because dem evil, dem wicked, Jesus Christ, weeping and mourning, gnashing of teeth, yet no one can stop di Christ. Destruction pon di land. Jesus seh, "Seek ye the kingdom of God, all things shall be added." Seek him first before unu seek help from minister of health. Dem cyaan help. 'Cause di minister of health a go catch it. Michael, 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 Jesus Christ, lead me and guide me. Jesus Christ of Nazareth, you are the one that can save we from the destruction. Yes, Jesus. Jesus seh, when the coming of Christ, yuh see all type of things, all type of weeping and mourning, Don't do that. Gnashing of teeth, some by destruction, some by the gun, some by accident, some by heart attack, some by AIDS, some by Jesus Christ, him seh. God seh, unu nuh waan seek him, unu a seek help from Prime Minister. Prime Minister seh him waan help too. Him a mad. Him nuh know what to tell di people dem. Jesus Christ, he seh di rock shall run, and when unu a run to di rock fi hide, di rock seh there's no hiding place. I seek somewhere for myself. God seh he shall come, east, west, north and south. He shall come from the four corner of the earth. So when yuh seh di disease a right from the place, unu a run to the next place. The disease deh right round the four corner of the earth. Judgment and destruction. He seh lightning and thunder, earthquake in diverse places. In the mighty name of Jesus, he shall stretch forth his hand and show unu seh he is the light. He is the light of the world. He is the truth and the life. He is the resurrection. Mighty God of Daniel. Yes, Jesus. Yes, Jesus. So, man, look. Di man look like a likkle thuggy, thuggy youth, a youth weh just a step inna di streets, and yuh see how God a use him? Holy Spirit fall down pon him. Warning. Wah! Yeah, hope unu enjoy dem video and things. What are your thoughts pon di whole matter? We locking di tourist dem out, yuh know? Even di lady weh talk and thing, and she a seh, when she, pretty much she seh that she come Jamaica several times, and normally what she used to is everybody out can interact with people, and di lady further on seh, "It look like a ghost town." Yuh know what I mean? She seh, America even have spike too in di whole Big C situation, and dem have about over 400, 500 million people and stuff like dat. Mi understand weh di government a do and ting, but a whole heap a likkle ups and down and tings, kinks and tings need fi work out and ting. I-Octane, I-Octane a talk nuff likkle facts right deh so still, because dis whole no movement day fi wi and di tourist dem cyaan move, it start a whole lot a tings. Yuh know wah mi mean? Di man a God, when yuh hear weh di man a seh, mi believe dem prophecies deh still, but each his own still. Yuh know wah mi mean? Di party weh a gwaan shell! Yeah, dat nuh fi a gwaan still, but yuh cyaan blame di people dem after yuh lock in fi so long like fowl inna coop. Yeah man, yuh haffi let loose di bull cow dem. Move from bout yah! Di people dem want likkle freedom still. Mi nah tell no lie. Rough. Di lock in ting, it a mash up a whole heap a tings. And nuff food cyaan mek and all dem ting deh. Like all mi cyaan do mi tour dem, cyaan do mi show dem, so unu can see mi all over Jamaica because a dis 3-day lock up ting. Officer, officer dem a build a vibes pon di road though. Mad man wid di two rifle set so. Cyaan blame dem still, yuh know wah mi mean? Dem a humans like mi and yuh. And dem man dem just have a likkle vibe still, yuh know wah mi mean? So, yeah, a just so di ting go and ting and ting. But, hey, let mi know yuh thoughts pon di whole matter down below and ting. A go shut up da video now. Thanks to everybody who watch and just gwaan share up di ting. Yeah, and do remember, head over to di Sinus Gaming page. Yeah, di gamer page, yuh know wah mi mean? All a di people dem weh watch mi game dem pon di first channel like weh usually known as Sinus Gaming, weh switch to Sinus Entertainment. Head over to di gaming page and come check out yuh bwoy Sinus and Miss Sinus. Yuh know wah mi mean? A play some game. So, yeah, after mi done edit dis, upload it, mi a play some God of War. And then later on, a Miss Sinus wid some Call of Duty and ting mi might run into and so, but mi nuh know as yet, cause, yuh know wah mi mean, mi a gwaan rest and mek she gwaan hold di fort, yuh know wah mi mean? Yuh know? Yeah, man. Alright, cool. So, anyway, peeps, thank you very much for watching. And God bless y'all, people. Happy Tuesday again. Let mi know yuh thoughts pon everything weh happen. And mek wi just chat. And just gwaan journey wid yuh bwoy. Ashoo! Hey! Yeah, yeah. Release him.